Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, teungku-teungku sekalian. Bendera Aceh bak 4 Desember thon 2022 nyoe ka jiék, insya Allah. Meunan. Nyan bak 4 Desember, ulang tahun Gerakan Aceh Merdeka thon 2022 nyoe geupeugah di Mualem ka jiék. Jadi, permasalahan bendera nyoe mungkin akan clear. Kemungkinan. Namun, walaupun pih meunan, teuma dang-dang jiék bendera, nyoe jinoe na rakyat sidroe dua ipeuék, bah ipeuék ju keudeh. Karena pakon? Menunggu revisi dan menunggu 4 Desember. Pakon tapeugah bah ipeuék ju keudeh? Karena adak eunteuk bak 4 Desember bendera nyang tapeuék kon lagée nyan cit. Arti jih kon bintang buleuen cit. Ha. Keucuali óh lheueh revisi eunteuk ka ijo kuneng mirah, ka lagée bungong jeumpa. Nyan barô jeuet tatham ipeuék. Cuman, adak ék jeuet oleh peutinggi-peutinggi jinoe, ureuëng-ureuëng nyang na kuasa bak DPRA, beuh bak KPA. Meunyoe na ipeuék lé rakyat sidroe dua, neupeugah bak aparat keamanan, bék neuganggu-ganggu, bék neuyue drop. Ha, rakyat bah ipeuék keudeh lé, karena ka treb that ka ipreh. Ha, dang-dang resmi tapeuék 4 Desember, nyoe na ipeuék sidroe dua bah ipeuék keudeh, dan bék neubi drop-drop. Supaya Aceh nyoe nyak aman, nyak damai, ha, teuntram. Ha, semoga beutôi-beutôi eunteuk 4 Desember ka jeuet tapeuék secara resmi dan bendera beulagée nyang ka na cit. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.